Doy gracias al cielo por haberte conocido, por haberte conocido. Doy gracias al cielo y le cuento a las estrellas lo bonito que sentí, lo bonito que sentí cuando te conocí. Sabes, sabes una cosa, que yo te quiero, que sin ti me muero si estás lejos. Sabes una cosa, sabes una cosa. Amén. Fuerte aplauso para ellos, gracias. Muchísimas gracias, querido hermano, por su hermosa y valiosa participación. En estos instantes vamos a tener a danza local, mis queridas hermanas, señoritas y jóvenes, bienvenidas. Dios los bendiga. Creo que vamos a saludar en este hermoso tiempo. Buenas tardes, hermanos pastores y pueblo en general. Primeramente, dándole felicidades y deseándole lo mejor a nuestros flamantes novios, esperando que sigan en el camino de Dios y progresen juntos de la mano de Dios. Y queriendo también darnos a presentar como la danza Itay, esperando que sea de su agrado. Amén. Amén. Los que podamos vamos a brindar fuerte lluvias de aplauso en esta hermosa tarde. Muchísimas gracias. Y luego se va preparando jóvenes Apunchikpak Batiu, caballeros Apunchikpak Batiu y damas Apunchikpak Batiu, por favor. Y vamos con pista, mis queridos hermanos, por favor. Uyay Margarita. Imachari kan. Ña yanka purikushpallapish Diostaka ña manchanayanmi. Kikinpak ayllukunata, shuktak gentekunatapish kunkanayawanmi. Chaymantami kayta yuyani, kikinta kuyashpa. Dios mandashka shina, manachu ñukawan casarashpa kawsanata munankiman? Ciertotachu ninki Bonifaz? Ñukapish Diosta mañashpa chashnallatajmi yuyashkani. Ñuka kusa tukuchun munanimi. Ñukami shamurkani bendicionta mañankapak, kankunapak wiñachishka, sumak kuyashka Margaritamanta. Wambra, ciertochu shimita kurkanki wambra Bonifacioman? Ari nipashkanimi. Shinashpaka, sawarichunkunari. Alli churayari bayeta, kashna churay sombrero. Kamandashkata paktachishun nishpa. Kamandashkata paktachishun nishpa. Gloria a Dios. Muchísimas gracias, queridos. Y me supongo que son sus amigas, mi querida hermana Nelly, bendiciones. Y también vamos a recibir en esta hermosa tarde a los jóvenes de Apunchik Pakbatiuk. Muchísimas gracias, queridos hermanos, de su tiempo para que puedan tener esa hermosa participación. Dios los guarde y los bendiga en esta hermosa tarde. Vamos a saludar, querido hermano. Bueno, puntapika tukuy mashna kaypika wawqi panikuna, muy buenas tardes. Pagninchik, bueno, hermana Nelly, taytamito bendiciachun, ñukanchik como iglesia kaypikanchik kikinwan kunan kay punlla tantalla kankapaj, como ministerio de coro, caballero y jóvenes. Sikismanta hermana Nelly kisnamashampanki, como iglesia kikinman, a nombre de la iglesia, kay uchilla presente kikinman entregashun niwanchik. Dios se lo pague. Claro que sí, y estamos ya listos, predispuestos para tener esta hermosa participación en esta tarde. Gracias, mis queridos hermanos maestros de la cocina, los hermanos que nos ayudan a repartir este hermoso almuerzo. También agradecemos por su arduo trabajo en esta hermosa tarde. Yo sé que no es fácil compartir a todos, a todos. Por ello, de pronto, si por ahí pasaron platitos por alto, no se preocupen, acérquense y con confianza pidan nomás. Tenemos a jóvenes Apunchik Pakbatiuk, por favor, en esta hermosa tarde, Pista Omar Musical en su tiempo. Queridos hermanos, Dios los guarde y los bendiga también. Luego se prepara Caballeros Apunchik Pakbatiuk. Gracias. Pastor, en esta hermosa tarde, desde un inicio estaba acompañando y también recibimos el mensaje de la palabra de Dios. Gracias, Pastor Enriquito Salambay. Muchísimas gracias por acompañar con todo su ministerio, con toda su familia de la congregación. También, damas Apunchik Pakbatiuk, estar listos y predispuesto para poder tener esta hermosa participación. Gloria sea el Señor. Y vamos, queridos jóvenes, ya estamos listos con la pista. Gloria a Dios. Adelante, queridos hermanos. Gloria a Dios. Uyay Margarita. Imachari kan. Ña yanka purikushpallapish Diostaka ña manchanayanmi. Kikinpak ayllukunata, shuktak gentekunatapish pinkanayawanmi. Chaymantami kayta yuyani, kikinta kuyashpa. Dios mandashka shina, manachu ñukawan casarashpa kawsanata munankiman? Ciertotachu ninki Bonifaz, ñukapish Diosta mañashpa chashnallatajmi yuyashkani. Ñuka kusa tukuchun munanimi. Ñukapish shamurkani bendicionta mañankapak, kankunapa wiñachishka, sumak kuyashka Margaritamanta. Wambra, sichus shimita kurkanki wambra Bonifacionman. Ari nipasha nini. Shinashpaka, samarichun killari. Alli churayari bayeta, kashna churay sombrero. mis queridos jóvenes. Dios se lo pague ninchik kankunapak sumak sumak participación manta. Ánimos, sigamos por muchos más. Y ahora al mismo tiempo vamos a invitar a varones del Señor a Punchikpak Bati. Por favor, sigamos pasando, queridos hermanos. Y también nuestras hermanas de igual manera de Apunchikpak Bati. Por favor, alli shamushka kay sumak chishi. Taitamito bendeciachun, no sé si por ahí nos ayuda con los micrófonos, por favor, en la parte de adelante. Gracias, mi querido hermano. Shinamikan, saludana Shimikanga, Taitamito bendeciachun, pastor, paypish caballero mi kashka, Dios solo pagui, Shinamikan, Dios pagowakunakanachu. A ver, saludashun kay sumak chishi, Dios bendeciachun, alli shamushka kankichiman, queridos hermanos. Mayhan saludagrin. Gloria a Dios. Tayta Dios bendeciachun tukuy wawkikuna, panikuna, y shinallatak panineli, y shinallatak Danielito, Dios bendeciachun, ñukanchikpish shuk mensajeta kikinkunaman compartishunichik a través de las alabanzas, y tukuykuna Tayta Dios bendeciachun. Pagui, pagui, ñami, ñukanchik, hermanas de coro, Apunchikpak Batik, paykunapish ña listo, listo. Sayakunmi participankapak. Gloria a Jesús. Damas Apunchikpak Batik Paguasha, coro La Voz de Dios, listo. Gloria sea el Señor. Gloria sea a Dios Todopoderoso, siempre humildes y amables, pacientes. Alabar a Dios es lo mejor que puedes realizar en tu vida. Y por eso cantamos, queridos hermanos. Ishkimanta shuklla tukushpa alli kawsankapak. Diostami mañana kan yuyakusha Dios munashkachun. Kasaranapak Diostami mañana kan yuyakusha Dios munashkachun. Wakcha kashpa charin kashpa Diospa ñanpi kawsanki. Wakcha kashpa charin kashpa Diospa ñanpi kawsanki. Así es, siempre vivir bajo la bendición del Todopoderoso. Y así presentamos, caballeros, Apunchikpak Batiu, Kushikunchi. Mayman purinapis, kasarakpiña tukurinki. Kan sololla mayman llukshinapis, kasarakpiña tukurinki. Ishkimanta shuklla tukushpa alli yuyay kawsanki. Ishkimanta shuklla tukushpa alli yuyay kawsanki. Gloria. Mañana kan yuyakusha Dios munaykachun. Kasaranapak Diostami mañana kan yuyakusha Dios munaykachun. Wakcha kashpa charin kashpa Diospa ñanpi kawsanki. Wakcha kashpa charin kashpa Diospa ñanpi kawsanki. Amén, gloria sea al Señor. Jehová es bueno, fortalece en el día de angustia y conoce a los que en Él confían. Yaya mamatapish alli nishpa kawsanki. Kasarashpa yaya mamatapish alli nishpa kawsanki. Wawa kakpi kuyayllatami pantaka wiñachirka. Wawa kakpi kuyayllatami pantaka wiñachirka. Casaranapak Diostami mañana. Kan yuyakushka Dios munashkachun. Wakcha kashpa charik kashpa Diospak ñanpi kawsanki. Wakcha kashpa charik kashpa Diospak ñanpi kawsanki. Gracias, mis queridos hermanos. Pastor Enrique, muchísimas gracias por estar aquí en este hermoso tiempo y ya tenemos a nuestras queridas hermanas para que puedan Charik kashpa Diospak ñanpi kawsanki. Wakcha kashpa charik kashpa Diospak ñanpi kawsanki. Amén. Gracias, queridos hermanos, en este hermoso tiempo. De igual manera recibimos a nuestras queridas hermanas de coro Apunchikpak Bati, vecinas. Ellas están a 2 cuadritas nomás. Gracias, queridas hermanas, por acompañar, por dar el respaldo total a este hermoso matrimonio, hermosa unión de la familia Teneipo, por favor, gracias. Y luego también se va preparando coro La Voz de Dios, coro La Vid Verdadera de Cacha, Caballeros Cantores del Rey. Shinami kan ratulla cantapashun, ñami tawka participanteswan charinchik todavía. Shina kashpaka alli shamushka ñañakuna, taytamito bendeciachun, no sé, saludan ganachu. Kunan kay horaspi kaypi mashna tantanakushka turikuna, ñañakuna, chikan chikan iglesiakunamanta y chikan chikan llaktakunamanta kunan kay punllapika tantanakumushkanchik. Tayta Diosta mañankapak ñukanchik nueva parejamanta, Nelly y Danielmanta. Y taytamito bendeciachun paykunapak tukuy kawsaypi nachu, maypi kawsay kasha alto y bajo chanami tiyan, pero Yaya Diospak voluntad, Yaya Diospak propósitopika alli kay matrimonioka rishka kachun nishpami niwanchik como coro Apunchikpak Batiwan ñukanchikpi shuk cantitowan ofrendashun ninchik Yaya Diospak honra y gloriapak. Shinalkan, Dios solo pay, queridas hermanas, vamos. Pista o marco musical, kankunapak sumak tiempo mi kan, kay chishi horaspika. Saludashun ari coro La Voz de Dios, kaypichu kapankichik. Listo, kaypak washa. De igual manera, coro La Vid Verdadera de Cacha. Hola, hola. Sí. Gloria a Dios, así es. Gracias a cada uno de los ministerios por acompañar. Vamos, suelte la pista, por favor. Alabamos y glorificamos a Dios Todopoderoso. Cada ministerio viene con algún mensaje dedicado para cada uno de nosotros, especialmente para los flamantes, flamantes esposos, para nuestro hermano Jonathan y Nelly. Gloria a Dios. Un poquito más de volumen de la pista, por favor. La pista no está saliendo todo el audio. Damas. Listo, listo, por favor. Coro La Voz de Dios. Listo, con el marco musical o la pista para seguir alabando a Dios Todopoderoso. La casa y la riqueza son la herencia de los padres, mas de Jehová la mujer prudente.